talo fasa mole atu no pele. APAAU o le TALALELEI mo oe. Lei fo maia, whanunga le lei o le nei fo Iesu fau. E tasi lava le faavae mawhai ona fausia i le kalesia ma le ola ke wisiano. O le faavae le nao Iesu ke wiso. O ia lea na awina mai e le atua e la vea i tātou. O ia o le ala, upumoni ma le ola. E na o le pau lea o le ala i le atua, o le alii o Iesu ke wiso, o le suafa lea e sili sili i ngoa o malava. O le suafa e to tuli ai tuli vai o malava. E na o ia lava le suafa e tau na whaolaina ai tātou. Se o tātou whaalu staimi le nei aso. E wha mamalu, wha pito ai e su o le li i o tātou loto. A tātou upu, ma a tātou wa mionga. E le whamtalaina o le ngāluenga Paulo i tono Korinito. Na ia amatai se tautinonga o le alofa tūnoa. Na ia i loa o lona tūlanga o stangata whai ngāluenga. I le whanua a le tua, po le fale o le tua. E faavae le finangalo malio o le tua. A e leo lona lava nga waa po lona o ngā. O se mea whae a ina le ngā lue whaatasi ma le tua. A e le filfilia e le tua tangata whae a ina e whaila na ngā luenga. E leo se mea i to tonu o i la tau e anga waa ai e a vea mana tangata whai ngā luenga. A e tusa ai ma le alofa tu noa o le tua. Ina ua faavaeina e Paulo le kalesia i Korinito. Na ia tuuina le faavae tasi e mawhai ona whaataatia o le tangata ma le ngā luenga i Iesu ke wiso. A e sa ia si la fia o le a muli muli mai isi ia te ia ma whausia i lunga o le faavae na ia tuuina. O lea, ia taito a tasi ma mātaala pe whapewheo na ia tia e ilunga. E tasi lava le faavae mo le kalesia. A whai e le faavae a Iesu ke wiso. E le o se e kalesia lava. E le mawhai lao na whausia e se tasi ilunga o se isi faavae. A e mawhai e se tasi o na whausia ma le leanga waa ilunga o le faavae tasi. A wae le mawhai e se tasi o na tuu se isi faavae i le wa uma na tuuina o Iesu ke wiso lea. Lea li ia Iesu e sili lo suafa i isi ingoa uma wa wha ingoa ina. O lo mamalu e sili atu i tu atu o le fuafuanga ma o le atu maupea pea uma o na tineia le malamalama mai la uma. O lo alofa na lawe ina ai au e matautia ma le mawhatu salia. Whamole mole ta mātalia mailo, whaalo alo, malewi inga, e ia te oele mamalu, le mana, male alofa tū noa. Mo mea ua e whaia e lawe e iau, mo mea e te whaia, i se aso e toe au mai e iau i lo whali. Ono Iesu wala toile mātou talu. Amen. Manuia, whaiva, malawa singo le nei asu.